thusim khat ana ngai kit tau hitin. Tua thusim ihin sei diu ahi, atah a thilsoh khat mama ihin sei diu ahin. Kei jong atupa bang banga kahung kisei a, hiche thusim hi kahin sei ding ahin. Nangho jouse jong ngaidan nathem uvin lang, apat apat asei chan gei jong nangai cheh ding uvin temna kahin nei e. Tuin thusim ana pan tau hite. 1992 December lha ahitan. Athilto hi kakhosung uva koima anopsa pen jong kana um pouvin, thinglhang lei, chule genthei tah a khosa kana hi un. Kakhosung uva kum lhun phat le anchang ana tamna pen chu ahao pen ahi, kana kikoi jiuvin keiho khu chu. Tulai banga mi hao le vai a kikhenna jong kana nei pouvin, mi jouse chu chamdel a kana lhauvin. Ana nop dan chu, ei masanga inu le ipa ten sanga nop ana sah diu dan chu kagel a ahile thanop um lheh in. Tua kathilto kum a hin, hiche kum tah a chun keiho kathinglhang lei bol u, chang lei kabol u chu min akilah jou gam tan, agei pen kana hiu toh lhon a. Hiche kum a chun agei pen kana hiuvin. Keiho hi in a hi, kei kapenna, kapa, kajinu, kachate aneo mi ni um nalai in, insunga natong hi atamjo a kei kipeina gei ana hi nalai in, ahah lheh jengin. Kapa jong chu ateh vui cheng ahitai. Kati dinga ama hi atoi jong atoi le thei tapon, ajun le eh jong lupna kona athah lhai jeng ahitai. Hichan a chuti ahitan. Keiho jong khosung miho toh chun lom kon ding kana kon touvin. Kalhun lhun uva hi chang ka at uvin. Pathen lungset jal in chang at chunga chun mi kana tam uvin. Ajing a hi den thei dinga ahung hithei pei pei in. Kei jong chipet a chu kahung kile nalai in. Ajing a hin kache touvin. Kahin deng uvin ahile, kada jou kit pouvin chunia chun. Chang chu kana deng chai pouvin. Kei jong chu agih din kana kisa tai. Ajeh chu chang jong kana poh chai lou u, kachang den chai nailou ho jong chu angah ding kisa puma chun, vacha ganhing ho a kona ngah din chun, lou a chun kana gih den tai. Kakhosung miho jouse amaho khosung jon a, chule ahan jep, agollhang thahat jep jep ho chun chang kaden doh jat ho chu poh thei kham kham ana pouvin, in lang ana che tauve. Kei jong chu gih ding kakisah dungjui a chun amaho che soh jou jou in, chomkhat pi hi huidap chu kakisem sah in, hiti chun lou mai a katou in. Lou mai a katou jou jou ahi, insunga kalut in mei kakicho in, kachang a kahi ton. Kaneh ding, kachah ding chu kaga kibol in. Ahile, hitin, chulai kahon bu, kahon uvin pet na chu, khu chun eijim mang kei tan, khu chu jing mang kei jeng ahitai. Kei jong chujou a chun kisil din kakigong in, an chu amin min a chu kisil dinga, kalhang lah a chu tui, buh lhang lah a chu tui lah ana um pei pei ahin. Chulai a chun kisil in kagachen. Kakisil jou jou a kahung kilen. Bu a mei ka-oi in, chomkhat pi chu katou nom in, kakisah jou jou ahi. kachang kahi toh, an chu kakithuh in kane tai. An kaneh jou jouvin, nilhum mana kitong ahi toh, katha chu achao lheh jengin, kei jong chu kana imut suh lheh in kahao hao jing phat chun, tousot talouvin lupna lang kajon tai. Ka imut suh toh kalal toh lhon chun kei jong chu lupna kalhun lhun chomkhat jou a hin kana imut lha pei pei in ahile, ka imut nop dan dan chu asei ji. Kamang jong umpoi kiti jongle kijou lou ding ahin, kamang khat cha jong kamat lou ahi. Kalal toh, kana tohna toh ahile, kei jong chu katha ana chao lheh jing mama ahin. Kana imut lha mang jal in ahile, kei jong ka imut nop laitah chun kabuh vel hi husa gin kahin ja in, hiche husa gin chu ahile keng nung gin kabuh chu hung kivel le le in, kei jong kahung kingkhang le in, ahinla kakithoudoh pon, husa gin chu thipbeh a ngai dinga chu kakigot ahitai. Husa gin chu chomkhat pi hi kahin ngai in ahile, thip, ama jong chu husa gin jong chu hitia buh vel bou chu abol in, adang jong chu aging dih pon, hiche husa gin chu ichan pi ham khat kangai jou ahin, kei jong hi kalung hung hang ahitan. Athip kakal kanga ahin, athip mong mong lou phat a chun kalupna thinglhang buh hi ihetsau ahin, buh koma tula leivui um ho chu ichan pi chu kakhut kaga hui. Kei jong kaham kham kham a chun leivui a chun husa gin, keng nung gin in aphah nalai chet don ho chu kahi chan. An phah ding hon chet in chu kei jong chulai chu, buh sunga kona chun leivui kaham ho chun kabuh pang lang chu ama husa gin phahna di chet don chu kasep in ahile, husa gin jong chu khuipa kipeng lha banga hung thip mang chel ding. Ti husa gin athip jou jou a chun kei jong hi minute 7, minute 5, minute 6 lang chu thipbeh a kangai ahin husa gin chu. Kangai ngai hile, ahile ahung king mong mong tapon, chuphat in kei jong, ai, ipi ahi, tin, ima ana asah louvin. Chupet a vang chu thil dang kagel lou ahi, thengtah in seileng, hiche husa gin kajah ho chu tijat pi, tijat nan kana nei pon. Kei jong chu kahung kilhim pan tai. Kamit kasing in tai, kahung kilhim lhim ahile, kotbing langa kona hung kisep mong mong hi kati hi. Leivui kase tabang ho chu kotbing langa kona chu hung leng in, kamai ho lah hi ahung chu, kalu lah ho hi ahung chun ahile, kei jong hi kahung khangdoh in, chuphat a chun buh lang, kotbing lang chu kaven ahile, koi hia kati got na kaga ikhat got le kotbing lang kavet vet na hin, ka solar light chupet lai tah chu battery jong ana bei tan, a light bulb bouseh neocha khat va lep lep va va mai mai, sung lang ho buh sung imacha kimu talou. Light bulb bouseh chu hitia neocha khat ava ahitan. Adang se chu room sung, kabuh sung chu khatcha jong khovah jou tapon, battery chu ana down lheh jeng dan ahitan. Kotbing lang jong chu kimu mu lou hin, kithim jet jut ahi. Akhuti thim vanga hiti dot dot a thim jet jong chu ahipon ahinla, chulanga thil ahung kise, leivui ahung kise jeh a chu kei jong chulang chu kaga ngan, kaga kihei phen, kaga vet na ahile, mihem khat ana din chu kamu in, hichea kathilmu chu thim det dut jeng, kichat um a, kichat um e. Ama jong chat chat dih pon, mihem mong mong hi kati, mihem li toh kibang chat ding. Alu, ahoilai chu alu hi a, kei inung ngat ham, ima ngat ham kamu chen thei pon. Kavet na ahile mi khat athim lah a chun mi khat ding mong mong chu kamu in. Kei jong koi hia tia kalunggel a kasei got, kama kapen got ho chu kahin ngan. Chu kamu phat chu hiti chun kakingdot tan. Katimul ho hi ahung kithou lah lah jengin. Kagel in ahile chupet a hi kalunggel a hin, chu kamu phat chun, lou buh a kachang a gih kahi toh, kahin kicha tan. Ka mai a, ka mul, ka bing lah a, ka mul ho jong hi hung kitho jingin. Ahile kei jong ka thilmu chu mit phalou pi ahitan ka ve ve in ahile. Ama ka thilmu jong chu achat jong chat dih pon hiti chun kei lang nga dan in aum in. Kei lang nga dan ham ta hoi tua ka vet kit a le ka anung lang nga dan in aum kit jin. Chichim det dut mihem khat ding pa chu. Akeng ho ga hisap thei nung chu aum thei dih pon. Chuphat in kei jong chu, ichan hampi, chulai a li toh chun, ka thilmu toh chun, ka bing langa ding toh chun, ka hin, ka hung kipe tu hon ahile. Kei jong chu ka mit phalou pi a chu chu, ka thilmu chu ka vet jing ahitai. Chi chu ka vet vet ahile chomkhat jou ahi. Van langa meibul ho huin, alhoh le le banga chun. Chua ka thilmu chu hitin themcha chan a kitol mang chu ka mu in. Ka mit tah a kitol mang ahi in, ale hui le nung pon. Ka mit ham ka tia, ka ga nui a hi a jong la. Ka mit jong hi dih pon, cha chu ka pe, aman jal chan chu hitin neocha chan. Huina siam banga chun, akitol, kitol, akitol mang doh ta. Akitol mang jou, jou ahi. Kei jong hi. Ka sakao, ka khaina a chun. Tosa in neo khat kan kipu hi ka hin gel doh in. Chulai mun chu ka sakao a chun torchlight chu ka kila in. Room sung chu ka kho le le na hile koima jong ka mu dih pon. Chi ka hin mu a vang hi kei hi ka tisa mong mong ahitai. Gamleng jong kana che ji tho in ahinla chi ka thilto hi. Ka tijat na pen ahi. Ka tija mong mong e. Kei chun ka thi ding tam po ti po chu kana kigel ahitai chi ka mu a kona chun. Inem tile akhut ahin lha ahi in ka thilmu chun. Leivui ka se banga chun aman jong kot bing langa kona leivui a ahin, leivui ahin le khum jeh a chun. Chen vang ka hin khu la tante ti ho po hi jat jat kana gel in ka tijat dan dan chu, ka thilto chu. Ka kichat jeh a chu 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 kana gel ahi in, chule lou lai a ka changa gih ka hi jeh a chu. Gel lou gel ma ho kana gel ahi in. Kei jong torchlight ho ka kila in, ka kila jou a room sung ka kho le le koima ka mu dih pon. Ale, mei koma chun, ka thing ho hi ka chom in, mei chu ka tih kong in. Husa gin hung ging kit dem ti, kei jong hi ka tou tou in ahile. Ima gin agin lou phat in. Chasan lhum kei in ka ki-om in. Ka ki-om puma chun lunggel chat chat nei puma chun ka tou in mei koma chun. Cha ahung so so hin ka don in. Ka don chan a chu ka kigel gel jing nalai ahi in. Ka hin don chai in ka lupna lang ka jon in. Lupna ka kijam lha a jong chu ka mo imut lha, ka mo imut lha thei dih pon. Ka lunggel chun thu jat jat ka gel in. Ka pa in langa ka pa jong ka gel in, ijeh inem tile ama jong chu tehse ahitan. Jong kihesa ahi dem o kati kit ahile. Hitia eihung kei bol banga mihem cha banga hitia, ahung cha jong chu ka gel ahile ka dat ma tho in, ka tija tho in. Ka pa hi dinga jong chu, ka pa lhadam hi dinga jong chu ka tahsan lou ahi in. Chia chu ka lunggel ahi, ka gel gel ahile chomkhat pi chu. Hiti chun ka mo imut thei pon. Kei jong. Hitia ka lung kana gel gel lai chun kana imut lha tan. Jingkah lang pung 8 lah hin kei tah in kong khang in ka khosung mi ho jong hung toilut tan. Nilhah a ka bu khing chu ka he ka ngan si in kei jong bu chu ka nen. Chang chu ka hin deng uvin ahile. Ka den chai chai uva. Chuni in vang chu ka chang den jouse u chu khosung mi ho toh chun ka hin pu lha uvin, bu a jong chu nga ding, chan ding um talou phat chun keiho jong khosung mi ho toh chang ka hin pu uvin. Khomol ka hung kum suh uva chun chidon vel tah chu ka pa hin eina dalha u ahitan. In ka lhun lhun a ka jinu ho, in a um ho ka dong in ahile, khomol na hin phah pet u hitante. Hiti vel don a chun athi ahitai, ahin tin, ka pa in chua chun eina dalha uvin, nanghon kihel un lang, Chuni jan a ka thilto hi ken vang ka datmo tah khat chu. Jan a chu ka pa lhadam ahi a le, hetsahna hung kinei a chu ajing a chu ahilou le, chujou a chu thi peipei, athi thu, ana thi tai, ati diu ahin. Ale ka pa lhadam dinga chu kana tahsan lou ahin. Agam neite dinga jong ka ga gel a hile, suhkhel, bohkhel, hamkhel, paokhel ka nei ding pon. Chi chunga ka datmo tah khat chu, chi ka thilto ti jeh jong chu ham, nilhah langa ka khosung mi hon eihin dalhah jou jou a chun, gammang langa chun ganhing ham ho chu, ka neo a pat kana jah khah lou nan hi ham din ka ja in. Ka nung gel a hi chia ka thilto hi ka datmo le ka kichat khat. Achi jou langa jong gamlenga ka che in thil jat jat ka to in ahinla, tua ka thilto banga hi agimnei ding vang hi ka tena hi a jong le ka tekah thei jong um tapoi. Hichan chu tante, thusim ihin sei nau. Aban kit phat le ana kimuto kit tau hite.